estamos en un aeropuerto trabajando y somos ahorita un poco novatos en esto sobre trabajar en una aerolínea. Y pues apenas se inició, ya todos quieren hamburguesas. Ahora falta cargar el combustible y listo. Ah, bueno. Yo no piloto, yo no sé pilotar. Entonces, el video es normal. Ah, ¿por qué les está pegando? Bueno. ¿Qué inició? Motores, todo bien. Todo está bien. Ok, no salgan bien, pero ¿qué está pasando? Ay, güey. ¿Y quién está pilotando el avión? A ver, no se preocupen, no se preocupen. Yo me paro esto. Bueno, rompo el hielo. Como que estamos subiendo mucho. Rómpete, rómpete. Y... Ay. Ay, güey, me te ve. Listo. Ojito con este lag. A ver. Déjame checo la configuración. Ay, güey. Motor. ¿Qué hacemos? ¿Qué hacemos? ¿Qué hacemos?